Inussivimmiit toqqaannartumik aallakaatitsinissatsinnut piareeqqippugut. Massakkut malinnaavigissavarput arnanik GSS aamma Nagdlunguaq. GSS-ikkut aqagu ajugaaniutivinnissamut angutereernikuupput, Nagdlunguakkermiit aqagu tre-nngorniuttussaapput. Tassa una unamminissaq imatut inissinniunnermut pingaaruteqanngilaq. GSS-ip arsartorivai Line Christoffersen, Najaja Lyberth, Andrea Andreasen Carlsen, Pilunnguaq Olsen, Paneeraq Larsen, Pilunnguaq Steenholdt Gayrus, Kistaaraq Abelsen, Lykke Frank Hansen, Panu P. Grønvold, Nivi Berthelsen, Anne Maria Gundtofte Nielsen, Aviaja Hallmann, Julia Lynge Ezekiassen, Arnannguaq Steenholdt, sungiusaasorivaallu Johannes Groth. Nagdlunguup arsartorivai Paninnguaq Berthelsen, Maren Jensen, Marianne Stefani, Nunu Lyberth Rosing, Camilla Fleischer, René Beyer, Mina Mathiesen, Anja Christiansen, Emilia Spunhede, Nivi Olsen, Pilunnguaq Gunkel Thorleifsen, Gerdaaq Ingemann, Mia Pilemann, Louisa Berthelsen, Arnarissoq Møller, sungiusaasoraallu Lars Møller. GSS-ikkermi ippassaq freernikuupput, unamminikuunngillat. Nagdlunguakkormiut SAK-miunut unamminikuupput. Takussuarput GSS-ikkermiit unammineq una qanoq atissaneraat, imaassinnaavoq aqagumut piareersarfittut atoraat, imaluunniit arsartumiit aqagumut sipaarlutik. Nagdlunguarmiut aamma taakku aqagumut sipaarsinnaapput, imaluunniit aamma arsartussat piareersartissinnaavaat. GSS-ikkut sukkasuumik arsartariaasertik tigoqqinniarlugu uani unamminermi arsarniarput. Taavalu Gerdaaq Ingemann unitsikkunikku unammineq ajornanngitsumik ingerlannissaa naatsorsuutigivaat. Una ilumoorami Nagdlunguaq Gerdaaqqamut ingerlasupilussuugami, pissanganarpoq unitsinneqarsinnaassanersoq ullumikkut. Tassa SAK-mi ippassaq aamma takuarput Gerdaaraq immikkut paarileramikku unammisatik katakkiartipalluppaa, Nagdlunguaq katakkiartipalluppaa. Gerdaaraq Nagdlunguamut aqutsisutut saassussinermi inissisimasarpoq. Pikkorilluinnartuuvoq, ilani periarfissarsiilluartarpai. Aamma imminut periarfissarsiilluallaqqissorujussuuvoq. Uani GSS-ip aalajangerpaa aamma ilisarnaatiginngilaa ingerlaannaq inummik ataatsimik tikitsineq, taamaammat pissanganarpoq Gerdaaraq qanoq unitsinniassaneraat, pikkoringaatsiaqigami unitsikkuminaassinnaasarami aamma. Kisianni imaassinnaavoq GSS-ikkermiut qeqqani forsvarertuusoq Nivi Berthelsen aamma Arnannguaq Steenholdt imminut ilisarisimalluarlutik qeqqani assersuillaqqeqigamik, imaassinnaavoq aamma pisariaqarnavianngitsoq immikkut taamatut Gerdaaqqamut tikitsinissaq. Takussuarpummi. Uanilu unamminermi Panu P. Grønvold isertitseqqaartuuvoq. Takanna GSS arsartuani iseqqaartuupput Pilunnguaq Steenholdt Gayrus, Lykke Frank Hansen, Nivi Fleischer Berthelsen, Arnannguaq Steenholdt, Panu P. Grønvold aamma Najaja Lyberth. Nagdlunguamilu isersimaqqaartuupput isuani Nunu Lyberth Rosing, Anja Christiansen, Gerdaaq Ingemann, Marianne Stefani aamma Arnarissoq Møller, Louisa Berthelsen. Najaja sukkallivinnartigigami uani unamminermi imaassinnaavoq aamma isaatitsilaavissortoq. Kontraqattaarnissaa immaqa ilimanarsinnaavoq GSS-ikkermi uani unamminermi. Ja, Johannes Kreutzip oqaatigivaa sukkasuumik arsartariaasertik maqaasisimallugu taamaammallu ullumikkut tigoqqikkusullugu. Uku ilaannikkut imminut tatigivallaarunnaartaramik ingerlanerluleraangamik taamaasillutik soorlu tunniuttakkat ajornanngitsut nangaariarlutik tunniutinngitsoortakkat Tamakkuaqqat finalimut piareersaatigalu ullumikkut iluatsinniarsariniarpaat. Soorlu aamma aqagu unammisassaat Nuuk ullumi siulliullutik unammipput Kaassassumut. Taakkua aamma aqagumut piareersarnertut unamminertik Kaassassumut piareersarfigivaat. Uanilu pingaaruteqarpoq ullumikkut arsartut pingaarutillit arsarluarnissaat taamaasillutillu finalimut piareerlutik. Tassa finalimi isernissaminnik imminut tatiginissaq pingaaruteqarluartorujussuuvoq aamma. Pilunnguaq Kairosip. Panu P. Grønvold arpattoq siumut tuneriaraluarlugu iluatsinngimmat. Ui, Nagdlunguaq. Uani Kertaaqqap Marianne Stefani takulluaraluarpaa kisianni piareersimanngitsoorami arsaq akunngitsoorpaa. Nammineq isertitserianngikkaangami takunnillaqqissutsi Kertaaqqap takutippaa. Tassa Kertaaqqap ilaanni tuneriataartaramigit. Ilaatigut periataartangaarmat ilaasa tuppatigalugu arsaq ilaatigut akunngitsoortaramik. Lykke Frank Hansen sakkortussuinnartumik isertitseriartarami taamatut avasingaatsialaaminngaanniit måleriarpoq isertillugulu. Nagdlunguarmiit maannamut suli isertitaqanngitsut GSS sisamaraarput. Soorluuna immaqa aatsaannguaq qeqqaninngaanniit isuanoorinnillattaarniarpasittoq uani. Kertaaqqap GSS-ermiit arsarnerat atuarsimallugu arsaq tigeriataarpaa målimiittorlu Aviaja Heilmann anillaqqasut takeriarami ungasingaatsianinngaanniit arsaq isertippaa. Tassa Kertaaqqap aamma pikkoriffiisa ilagivaat taakku arsanik tiguseriasaartarneq, arsarneq atuarluarlugu. Takussuarput uani unamminermi taanna arlaleriassitigissanera. Suli systeminik aallartitsinngillat GSS-ikkermiut. Takanna sungiusaasuata Najaaja naalakkerpallappaa qanoq misileriassanerani. Uani Nagdlunguakkut assersueriaasaani satsilaartumik assersuipput uani GSS-ikkut tunniussaat kingulleq iluatsittuuguni ammangaatsiartussanik pissarsisussagaluarput, siullermik takuarput Marianne Stefani qaangertimmat ingerlaannaq Arnarissooq Møller bakkiminngaanniit ikiupallappaa Najaajalu unitsillugu. Ulorianalaarsinnaavoq taamatut assersuilluni, kisianni iluatsikkuni tassa iluatsittussaavoq aamma. GSS-ikkut systemernatik presspillertik soorlumi misilerarniarpasikkaat uani. Saassussinerit tulliit uku takusagut. Systemimik ingerlatitsinatik presserlutik periarfissarsioqattaarput. Uani Aviaajap tigulluarpaa aamma SAK-mi unammeqatigiittarnikuugamik nalisimassanngilaa Louise Berthelsen fløjiminngaanniit målerialeraangami talinik ammooriarlugu qummut inisseriartaramiuk assut. Ilisarissimalluarpasikkami ilaa. Ja. Tassa Kertaaraq aamma SAK-mi arsartarnikuuvoq, aamma Aviaja Heilmann GSS målianiittoq. Illillu aamma aatsaaginnaq taariikkattut Louise Berthelsen aamma SAK-mi arsartuusarnikuulluni. GSS tallimaraartillugu Nivi Berthelsen isertitsivoq. Uani GSS-ip assersueriaaserivaa bakkit ilummoorluarlugit silataa ammarlugu. Taanna arlaatigut inissamik pissarsiffiusinnaavoq. Oj. Immaqa Gertaaraq venstre backimi Panumut unammillertillugu misilinneqarsinnaavoq Arnerissoq. Minutsini arfineq-pingasunngulersuni suli misiliinngilaq naak inissaqarluaraluarluni. Ai, ja, titarneq. Iluatigoorami. Tassa Arnerissuk Møller, Nagdlunguami nummer 98, maani Nuummi ilinniarami, ilinniartuugami. Taamaattumik uku arsaqatigisanni massakkut sungiusaqatiginikuunngilai. Nalinginnaasumik Nagdlunguami Mina Mathiesen tassani bakkimi inissisimaqqaartaraluarpoq. Gertaaraq. Gertaaraq paarineqaraluarluni. Isertitami aappassaa isertillugu Nagdlunguaq marloriartippaa. Lykke Frank Hansen, pingajussaanut isertitsilluni, GSS arfinileraartippaa. Assut avasingaatsiartuminngaanniit iserteqattaarpaa. Lykkep måleriartariaaserivaa qeqqanut ingerlagaangami målmandip talerpiata tungaanut måleriarneq. Tassa taanna Nuummut unammigaangami ilaanni isertitsinaveertoortarpoq målmandi, Nuup målmand, målimiittuisa Lykke ilikkarluarnikuullugu sumut måleriartarnersoq asseqattaartaramik. Pilunnguaq Steenholdt Kairos. Uani GSS-ikkut kusanartumik sukkasuumik saassussineq ingerlappaa tikinneqaraangamik arsaq ingerlateqqipallattarlugu. Tassa aamma tassami tamarmik siumut ila ingerlasaramik. Ja. Taamaattumik tunisassaqartuaannarami arsartut. Gertaaraq misileeqqikkaluarpoq Aviaja Heilmannillu målimiittut ajornartorsiutiginagu annaappaa. Emilia Sponhede, Nagdlunguup stregianut isertinneqarsimavoq. Gertaararlu Emilialu suleqatigiilluartarput. Aamma qularnanngitsumik uani unamminermi takillattaassagunarparput. Taakku marluullutik imminut paaseqatigiillaqqipput. Screeningit inissinnissaat taavalu imminut tuniorarnissamut pikkoriffeqarlutik. GSS-imi Najaja Lyberth anisinneqarallarluni Andrea Andreasen Carlsen isertinneqarpoq. Panu ulloq siulleq, ullormaat siulleq. Aa, ulloq siulleq Nuummut unamminermini orluarsilluni. Singernermigut annerujussuarpasikkaluarami, qujanartumilli unamminermi massakkut peqataaleqqippaa. Ane Maria Kundtoft Nielsen, GSS arfineq-pingasoriartillugu isertitani siulleq isertippaa. Eqqarsaataa kusanavikkaluarpoq. Arnannguaq Steenholdt. Forsvarimi annerusunik isersimatinneqartarpoq GSS-imi. Ilimanarporlu aamma aqagu Nuummut unammilerinik assersuinerinngajammi atorneqarnissaa. Kisianni coacheqattaangaatsiartartoq Arnannguaq, aamma formigippasikkami, landsholdiniillunilu sungiusarluarnikooriarami qasujaappasippoq. Aa. Tassa GSS-ermiut assersuinerminni aamma ileqqorisarpaat, soorlu tunuaniit qeqqaniittut. Uani backimi paarsisutik kalerrittarpaat siumukarsinnaaneranik, soorlu aatsaannguaq tusaavara qeqqaniittup Panu suaarpallappaa. Panu helt fri, tassa imaappoq Panu avalassinnaavoq, assersugassani avalaffigisinnaavaa. Stregimik eqqaaniittoqarnani. Stregi eqqarsaatiginagu. Uani aatsaannguaq Panu soorluuna straffinnassimasinnaagaluartoq kisernerutilerluni attorneqarnerani. Kisianni uku qallunaat dommerit soorunalimi kukkusarput, kisianni naammagittaalliorfigineqarneq ajorput. Immaqa kukkuneq ajortutut isiginnguatsiaramikkit. Immaqa qanormaa nunasiaataanerup nalaaninngaanniit taakku eqqarsariaaseq suli pivilaarsimassavarput. 9-2 GSS-imut, minutsit 14-it ingerlareerput. Qanormaa aqaguma Nagdlunguaq treerinngorniunniarpa? Nagdlunguakkut SAK-lu aqagu treerinngorniutissaassaaq. Panu tamatumuuna iluatsillugu isertitami aappassaat isertikkamiuk GSS quleraarpoq. Kertaaraq qasuersaartinneqarpoq aamma immaqa pitsaanerussaaq unamminermi uani sivisuumik qasuersaartikkaanni aqagu treerinngorniunnissaq eqqarsaatigalugu. Ila. Unammineq una pingaaruteqanngimmat asuli nukinnik atuiffiusariaqarnani. Taamaalillunilu nikinnerusut periarfissamik uani tunillugit. Kertaaq ippassaq meeraallunili holderisami, klubberisamini minut SAK-mut unammivoq. Inittaata oqarneratut misigissutsimivut assut aalassassimaarsimavoq. Immaqagooq qiaqquneqartuuguni qiasimassagaluarpoq. Nagdlunguaq team time out, atagu tusaariartigu qanoq oqaasissaqarnersi. Lykke tamatigut tamanna naluartarput tungaanut. Aqqaamaannassiorsi takanungaannaat. Taava forsvarimi taamanna alussisu attoqattaanngivissuusi suli taamanna naluartimaarsaat talinga tuaninginnavissuusi. Ila. Piareersimalaarta. Sumiikkaluaruttaluunniit arsaq tunniuttoq asseriaq annaavarput akunngitsoorlugu periarfissaagaluit isertissaanut. Atasias qusserassi iluatsikkut måleriarnissinni, asa misileqqinnerani imaluunniit qussi. Qasserinerit fløjimi aallarteqattaalaartigit. Ila. Forsvarimi oqalunnerulaarsinnaavusi aamma. Talingullu pavaninnerussi. Arsaqaratalu ingerlappita. Ila. Hey, piger, læg mere gas derinde. Kom nu. Forsvar. Yes, assersuinertik eqqartorpaat aamma Lykke eqqaaneqarpallappoq sumut måleriartarnerat. Taanna Larsip eqqumaffigivaa, målmandini oqarfigivai tassungaartuaannaraa. Takussuarput. Sanganarput. Ila. Kisianni nalunngikkaluarlugu tassungaartussaasoq aamma sakkortoqigami inortorneqarsinnaalluni aamma. Aa. Atagumi takussuarput aamma saassussinermini Kertaaqqap ilani piareersimaneroqquaa arsaq katatat amerlavallaaqimmata. Panuk arsaq sakkukitsunnguamik inissilluaramik isertippaa, GSS 12-eraartippaa. Sisamassaannik isertitsigami. Tassa GSS-ermi imminut ikeeqatigiippalluttarput taamatut sukkasuumik saassussinermut. GSS 13-eraartipput, nummer 5, nummer 3, Andrea Andreasen Carlsen. Uku unammisut tulleriimaarpaat angitinik GSS aamma SAK. Nalunaaqutaq tallimanut arnani Norsaq HC aamma SAK. Unnummullu kingulliullutik unammiumaarput arfineq-marluk qeqqa angutinik Nagdlunguaq aamma NUK. Panu isaatitsivallaaqimmat anisikkallarpaat, naa. Takanna aamma GSS arsartuini Pilunnguaq Olsen isertinneqarsimavoq Panu qasuersaartilaarnerani. Andrea Andreasen Carlsen. Inissaqalernini atorluarlugu isertitami aappaat isertippaa. Oj, ala. Keertaaqqap Nivi, Keertaaqqap Arnannguaq paarilluarami arsaq Arnannguamoorneqariaraluartoq. Taamaasillugu akornuserlugu. Pilunnguaq nipikitseeraarannguamik arpattarami. Arajutserpasikkamikku Nagdlunguaminngaanniit taamaattumik massakkut periarfissanilluni isertitsivoq. Pilunnguaq aamma ukiut arlalilaat imatut annertunerusumik peqataanikuunani massakkut peqataasaleqqippoq aamma takutitsineq kusanartorujussuusarpoq. Tassami kusanartaqaaq. Johannes Krutzi, GSS-imi sungiusaasoq massakkut silataaniittut tamarmik paarlappai. Najaajalu, Lykkelu, Panulu eqqissisimaartinneqarput, Paneeqarlu, Andrealu, Pilunnguarlu isertinneqarlutik. Tassa ullumikkut taamatut paarlakaanissamut akissaqarpoq. Aammalu aqagu finalimut isersimarpiarneq ajortut piareersarfiattut una unammineq atorneqarsinnaalluni. Tassa Nuuk aamma GSS ulloq siulleq unammigami GSS 32-raarnikuuvoq Nuuk 16-eraartut. Taamaakkaluartoq aqagu aamma assiliaq allatut isikkoqariaannaavoq. Ja, unammineq siulleq finalilu allaanerungaatsiartarput taamaammat. Allaanerungaatsiartarpoq pisoqarfiusinnaalluni finale. Siorna aamma holdit taakku marluk Nuuk aamma GSS ajugaaniutivikkamik unammineq annerpaartangajaa Nuuk siuaqqasinnarluni GSS målimi ataatsimik ajugaaqqalaarnikuuvoq. Pissanganartorujussuarmik unammisut eqqaamavakka. Aqagu taamaateqaqqeriataassappat nuannertorujussuussapput. Ja, neriuppugut naligiilluassasut nuannernerussaaq. Ilaa. Paninnguaq Larsen arsaq inissilluaqalugu. Paneeraq. Aa, Paneeraq. I'm sorry, I'm sorry. Paneeqqakkut, Pilunnguakkut, amerlanermik. Arnarissok Møller, Nagdlunguaq pingasoriartillugu isertitsivoq. Tassa GSS-ip illersueriaasa bakkit ilummoorluarlugit uani takuarput bakkip silataatigut inissamik tunisisinnaasoq. Paneeraq Larsen. Tamatumuuna illuatungaatigut. Lykkemi allaanerussutigivaa, allanngorartikkami Paneeqqap isertitseriartarfini. Inuusuttuarannguuvoq ila assut pikkorippoq. Soorluuna klubbimi allamiittuuguni arsartutut pingaaruteqangaatsiartutut inissisimasinnaagaluartoq. Louise Berthelsen isertitani siulleq isertillugu Nagdlunguaq sisamaraartippaa. Tassa Paneeraq GSS-imiinnermini Lykke isaasalerlugu unammillerterigamiuk. Taamaattumik unamminermi tarraaniittuusisarami. Tarraaniittuusisarami. Aviaja Hallmann. Amerlapput. Nalunnguarnagu Louise isertitseriartarnera asseriataarpaa. Imaluunniit ataasiakkaaqarpoq GSS-imi angutini arnanilu pikkorikkaluarlutik imatut isersimatinneqarneq ajortut ila. Qularnanngitsumillu holdini allani peqataasuuguni pingaaruteqangaatsiartussaagaluarlutik. Paneeraq pissillaqqikkami takkajaarsuullunilu periarfissaqarluartarpoq kisianni aamma nukkannerulaarini ingerluni unitsikkuminaassisissaassooq. Ja. Aamma Paneeraq måleriaannarnani titarnermiittumik isiginnilluarsinnaagami. Arnannguaq Steenholdt tunilluaramiuk. Arnannguaq Steenholdt tunissutisiani aamma isertippaa. Ja, tunuani ajanneqalaaraluarpoq. Louise isertitserusuttorujussuanngoqqagaluarpoq. GSS siornatigut målinitorisarnikuuaa Rina Lorentzen. Aamma målini pikkorilluinnartoq. Ukioq manna Rina GM-ip peqataanngilaq. Qularnanngilaq kisianni sinerissami sumiisi Ilulissaniinnguatsiarpoq. Fjernsyn saavani immaqa qullilaartissaassagunarpoq holdeqatikuni isiginnaalerinini. Kisianni taamatut Danmarkimi qaffasissumi unammisartuuneq GM-iminngaanniit annerujussuuvoq kisiannilu nammineq nalunngilara qanoq GM-i initusartiginersoq, nunami allami håndbolderaanni maqaasinartarpoq. Aviaaja arsartuminnut tuniseriallaqqeqigami. Tassanilu aamma massakkut takutillugu Arnannguaq tunillualaavippaa. GSS 21-raarnikuuvoq, Nagdlunguaq suli sisamaraartoq, minutsit 25 sinnilaannguarlugu unammineq immikkoortuata siulleq ingerlareerpoq. Ai, iluatsikasakkami aamma titarneq ilumut qaangeqqusaanngitsullartoorsimavoq. Paneeraq aasiit sisamassaanik isertitani isertillugu GSS 22-raartippaa. 8 minutsit missaat Paneeraq isersimanermini sisamaraapallappoq taavalu marluunnguatsiarput, Streg, eller? Ja. Frispilning. Takutitsilluarpoq assut Paneeraq. Tassa pingaaruteqarpoq taamatut pisinnaagaluarluni isertitaarpiartannginnermi taamatut isertillatsiarneqarani atorluarnissaa takutillugu. Isersimaqqaartussaagaluarluni imaluunniit minutsini amerlanerusunik pisartussaagaluarluni. Taamaalilluni sungiusaasoq eqqarsaatissiillugu. Arnannguaq uteriitsigami. Ajugaaniassaqqittorujussuusarami aamma arlalitsigut tamanna iluaqutigisarpaa. Assut siuaqattaarpoq arsaq tillikkusukkaluarpaa. Assut Mina Mathisen Nagdlunguaq tallimaraartillugu isertitsivoq. Nagdlunguaq tallimaraartillugu CV-25 isertitsivoq nummer 5, Mina Mathisen. Målit stolpingajaavilluni målisinerpiaatigut isertikkiarami iluatsilluavippaa. Aani Maria isertitami aappassaat isertippaa. Aani Maria aamma sukkasuukasiisarpoq. Aamma ukiut qassit pinerput iluamik håndboldernikuunani Danmarkimi ilinniartuunikuugami. Aatsaat siorna håndboldilaartattalerami ukioq manna pimoorullugu aallarteqqippaa. Ai! Paneeqqap Arnannguaq tunillualaavikkaluarpaa kisiannilu måli qulaaterujussuarlugit. Arnannguup. Arnannguup. Tassa Nagdlunguarmi tuneeraaterujoortarput taamatut taava periarfissamik ilaanni takkuttoqariataartarput. Paneeraq Larsen isertitami tallimassaa isertippaa. Takusinnaavarput aatsaat Aviaja Heilmannip arsaq tiguniariarami qummut tunisassarsiipallukkaluarpoq. Taavalu tunisassaqannginnami qaninneq tunipallukkamiuk tunisaata siumut ingerlateqqipallappaa. Takussavarput ataatsimik amerlanerussuteqaramik. Ungasinngaallussuaminngaanniit Paneeqqap isertitami arfernga isertippaa. GSS 25-raartillugu arfinilissaanut isertitsivoq nummer 5, Paneeraq Larsen. Akunnattooriarami iserteriaramiuk iluatsilluavillugu. Målfisterujoorpoq Paneeraq. Oj, Antaria 5-1-ilersimavoq. Takussavarput. Nagdlunguup qanoq ajoqutigitissaneraa. Anja Christiansen, Nagdlunguamit isertitseriaraluarpoq målillu qulaatingaatsiarluni. Ane Maria. GSS-ip saamittatuaavoq ila Ane Maria. Nå. Ja. Taamaasilluni unammineq immikkoortuat siulleq naavoq, GSS 26-raarput, Nagdlunguaq tallimaraarput. Unammineq immikkoortuata aappaa aallartileriarpat, aallakaatinnerput nangeqqissavarput, maanngaanniit unikkallalaarpoq.